nakakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Maray na hapon sa iyo, partner Jen. Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga parantabay. Welcome back to sa Tuya, partner. Lunes na naman. Yes. Panghuring Lunes ngunyan, ano? Kanina. Correct. Grabe. 27. Next Monday balan. Feb na. Feb. Bulan na nin. Puso. Yun. Puso. Ay, kamusta mga puso nindot po mga tugang? Ano? Kamusta mga puso? Kamusta mga puso ka sa tuyo ng mga praantabay niyaw sa saindang mga harong? Sige daw. I-check daw taban sa mga heartbeat. Kung tama pa ang heartbeat. Baka nung makaskaso lang sa indong heartbeat, gustong sabihin. Baka nagpapalpitate na. Nagpapalpitate ka na. Nasobrahan Luway-luway sa kape. Pag mga nagpapalpitate na, no? Correct. Luway-luway sa nasa kape. Ha? Anyway, mainit-init na pagkahapon po ang igwa kita ang na aldaw na ini. Aldaw ng Lunes. January 27, 2025. Yes. Okay. Sa matakdag naman pala sa Enero, no? Oo. Anong realisasyon mo, partner, sa enot na bulan kang Enero? Ay, kang taon? Sa iling ko, ini ang pinakamakaskas na Enero sa history kan mga Enero. Nataman. Mamalayan mo, tapos na Enero. Nag-ano pa sa nakita na magsabat para sa bagong taon. Ngunyan, tapos na. May puso na naman na sa Sabaton. Mapirestahan na naman. Wow. Tapos maraming Pasko and New Year na naman. Ha? Time Yes. flies so fast, ika nga. Tama. Ha? Okay. Pa-shoutout daw, partner, kay Josh Ula. Salamat. UA? Ha? UA ata to. UE? Sa UAE? Ali sa UAE. Iso pangaran niya, UA lang sa Udyan. Ayun. Uwa. Si Kuya Ed, good afternoon. Oy, nakaantabay si Kuya Ed. Sabi ni Kuya Ed, nagbubuto a partner. So parang pag nag-live na baga, tapos parang ma-pop up na sa notification na, live na sa Usapang Pamilya. Day na nagluwas da sa Dapat iya. naka-follow kayo, naka-subscribe. Yes, naka-subscribe man da siya. I-follow mo, Kuya Ed. Oo, kasi dati, yun kita daang sa iyang ang pamukaw. Ayun Pagkaudto, kumbaga, pagkahapon. siya kita ang alarm clock ni Kuya Ed. Ano? Anyway, sige lang po mga tugang. Maray na paghahapon, niribana po kita sa rong oras na orerestoryahan na manunggod sa pagpapamilya. Ini po ang programang Usapang Pamilya. Kay Baran si Kuya A. And iniman po si Jenny Balyaran, pwedeng mag-upod mag-text sa 0938-891-5475. 0927-391 asala so ano ko 0927 Nahiling mo na bagaan lingaw. Bakong ulyanin. Sign of aging 398 398 0955 Again 0927-398-0955 Ayun, narumduman Sa manggiraray. kaaluyan kung pigtataramang sa kuyang numero na Pwede pa man pala niyan. lingawan. Nakakalingawan pala kita minsan talaga, no? Yes. Oo. Anyway, bago ang gabas partner, igwa kita ning mga igwa kita ning mga public service kunya nagpaabot ning paghagad ning tabang sa kuyang amiga na gusto maliningawon man. Maliningawon man. Nawaltak niyaan sa iyang susi kan lunadan, no? Susi kan auto. Hilux tabi da ang auto niya. Sususi sana po ang nawara. Baka po Sa sa auto yaon no? manggiraray. Sususi ta da tabi kan Enero 11 pa ini nawawara.
nata niya ko tangunyan ka sa nagtaram. Sabado, January 11, 2025, baka databi may nakapurot, pwede tabi makaibalik digdi po sa DCGB. Habang naglalakaw-lakaw dining sa kuyang amiga partner na namali siya niya, nawaraanan sa iyang liabe, susi. Okay. Diyan tabi, approximately diyan tabi sa Sagmin, diyan sa Sagpon, sa may Bio, BRT, EMS Barrio, no? Nagbabaka sakali po na may makapurot and then maiuli siya sa iya ining liabe kan lunadan, and then nangako man siya partner na matao maning pabuya sa makakakoa kan sa iyang liabe, no? Tabata mapagal baga pag nawaaran ka kisusi kan lunadan. Tama. O paano pa ma-under sa lunadan mo? Dawa sabiho na yan, may duplicate. Iba man iraray kapag kompleto. Tapos day mo aram kung duplicate baga kung Swak. nawawara susaro na susi. Baka one time mag-park ka dyan sa mall kung saan na mawalat sa auto mo. Pag pindot mo, may daradara ka nakakuha susi, instant may auto na siya. Yes, Gagamiton niya na ito. Oo. No, so, yan? Sa mga maray na buot na kung nakapurot, may nakahiling man po kalyabe ka ni Toyota Hilux, so pick up bagay ni partner, no? Na pakibalik na lang mas kidig di po sa DCGB. Yes, okay. Sige. So speaking of luway-luway partner, na mention mo kaso bago ang luway-luway. Sana magluway-luway man ang mga drivers kang mga pampasadang jeepney. Naglunod ako partner kay Igwa jeep. kang experience ka yan. Ngunya na hapon. Oh, sige daw. Pasiring ko digdita. Bago ako nagdigdi sa Dahil mo na DCGB. pagpangaranan sa jeep at plakahan, pero so ruta pwede. Daragaligaspi. Daragaligaspi. O halibagang kabaangan. Oo. O maagi baga paduman sa Sarong Mall, sa Ligdi sa sentro kang Ligaspi. Yes. Grabing kaskas niya partners, mga pasahero niya, nangangapot na. Baka may namamatian na urgent. Di man. So, music niya, Makusugon. makusugon pa. So nagpapara din niya na nadadangog. Ayan sana. Tapos pag-abot duman sa may Orosite, may nakaburol. Ay partner ta diritan niya partner na anuhan suot bagang so trapal ba so yun? tent. Yan so tent. Mababangga niya. Mababangga niya ko marita nakaano siya partner. Nalikayan niya. Nalikayan niya pa. Ay, So nako. ano ba yun? And saro pa, so day niya nadadangog na nagpapara, nagbabaan na, naglaragatulos siya, day pa nakababa. Ayan sana, problema dakul talaga diba? iyan. Problema talaga iyan. Mga drivers, especially sa mga jeepney drivers, be attentive kita sa satuya Tama, na mga pasahero. opo. Imaginean mo yan na mamasada ka, makusugunan sa imong tugtog. Day mo na nadadangog sumapara, Correct. mababa, ralapwas na. Ralampas na. Actually, Pagbaba pa, garo excited ka pa. istorya mo ini na ano mong Experience ako partner. siya. Bago ako magdigdi, nagduman muna ako sa sentro. Ara mo si Ate Yel. Oo, May ano ka, Ate Yel? experience man kan Sabado nag-istoryahan Iyo, kami. ano man kay Ate Yel? Si Jeepney Ate man Yel da, yan, pa 3rd district na jeep. Oo. Ang problema kay Ate Yel, si Ate Yel natumba. Ay, yung pagbaba niya. Pagsasakay pa sana niya. Oo. Anong nangyari natumba, partner? Bago siya makatukaw, pinaharurot niya na sa jeep. Ayun. Kan Oo, driver. Mga pasaway talaga. Oo. Buda, pagkatapos, may driver talagang karapirming nagbubukod ki alas di mo 4. aram. Biglang preno naman daw sa driver, nagsuruan so mga pasahero. Si Ate Yel natumba na, tuminama dahil sa likod niya. Ayun. Oo. Oo. Sabi ko kung So imagine, kamusta so pagmati ngo niya ni Ate si Yel? Ate Yel nagkukulog-kulog. Ayun. Si Ate Yel baga mabuoton, Oo. no? Siguro mas naku ani Ate Yel so Nakatakod aso plaka. ayun sana. Sabi ni Ate Yel, mabuot kaya baga si Ate Yel. Dahil man masyadong nagkikiirad si Ate Yel. Pero nguya, nagkikiirad siya. Makulugso sa Makulog. iyang lawas. Yes. Ha? Also, dakulaw ni partner na, kumbaga, pagreparo as in attention man sa mga drivers. Yes. Na kung po pwede, daiman sana kita arugate. Kasi, padagos baga ang pagpagirumdum sa satoyan na mag-ingat sa Yes. tinampa para iwas aksidente. Correct. Pero pag arugi ng sitwasyon, makakaingat ba kita? Ay, nako. Problema kita ka yan, ano? Ha? Y un día de tanto Dakul po ang buhay na kaput niya to bilang sarong driver kung ika nagpapasada.
no? So kaypuhan po niya to na Yes. bata usungon yan ang road accident. Mhm. Diba? Oo. Sabihon taman partner na naghahanap buhay kita, gusto ta magkaigwan ning dakol na income para pag uli ita igwa kita. Pero dapat kumbaga prioridad ta manggirari partner so kaligtasan ka sa to yung mga no? pasahero. Kaligtasan mo na bago su kwarta. Oo. Okay, sige po. Another public service partner may nag surat sa tuyang radyo digdi sa DCGB. Sabi digdi, good day. I am Vade Joseph Kishore, an Indian student Okay. and studying medicine third year dyan po sa AMEC BCCM. I hope this message find you well. I am reaching out with a concern hoping for your kind assistance. Naghahagad ng assistance. Sabi digdi, Saturday night while coming home from Daraga Market, I lost my wallet Ayun. in jeepney. Jeepney man. Unfortunately, it contained the money I withdrew on Saturday, which my father had sent along with my debit cards, Indian driving license, and vaccination cards. I last used the wallet to pay the driver of the vehicle I took. After getting down at the Albay Cathedral, I went straight to my flat where I realized my wallet was missing. So my address is written on the vaccination card inside the wallet along with my landlord's mobile number. It was informed by Sir Edwin Bandol Dapo that I can seek help from your station regarding this matter. I would deeply appreciate if you could kindly make an announcement about my lost wallet. So, ayan, nawawara po ang wallet kan sarong Indian student dyan po sa AMEC BCCM. Ang pangaran Joseph Kishore, no? Vade. Okay. Joseph Kishore. Yaon man dapo duman nakalaag duman so pangaran niya, no? Nakalaag so sa iyang sa vaccination card, nakalaag duman So, may pangaran. may pangaran and then Okay. so mobile number kan landlord niya sa iyang Yes. boarding house. So Ayun. anyway, makakuha man po kayo niya, no? Pwedeng paki-uli man po or paki-apudan ang landlord kaning si Vade Kishore, no? Na maibalik man. Ta syempre, estudyante bagayan partner nangangaipo ning kwarta and sana day day po kita magkuakan bako niya to. Kung may makuha, ibalik sa tag sa diri and then pasalamat talaga kita kung tawanan kita ning ayuda. Tama. Ba? Okay. Sige partner. So bago kita magpadagos bati unta muna sa toy mga parantabay si Ate B Rodriguez of Flora. Wow. Hoy, ang pinakamagayon sa mata ni Kuya Nemi. Okay, pa-shoutout okay, may tiga I love you han si Josh Uwa. Oh, ika. I love you da Kuya A. Sa imo garo, sa imo iya. Thank you so much. Lee Ala. Okay, and sa iba pa, okay, dako lang nakatutok ko niyan si Bing Ogayon and si Lynn Blaser. Good afternoon po. Thank you very much. Partner, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines or CBCP pinag-elevate na ang tulong mga simbahan, no? Elevated the 3 churches to national shrine status during its plenary assembly dyan tabi sa Santa Rosa, Wow. Laguna. Good news yan, partner, dahil ang tango yan baga celebration kang Jubilee year. And iyan na tulong simbahan, iyon Archdiocesan Shrine of Mary, dyan sa EDSA Shrine sa Manila, Archdiocesan Shrine of Our Lady of Loreto, and Diocesan Shrine of Our Lady of Aranzazu sa Antipolo. Yun. The EDSA Shrines, symbol of peace and freedom, commemorates the 1986 People Power Revolution. Father Jerome Siciliano, its rector, expressed gratitude for the unanimous decision calling it a significant honor. Okay. Sinabi naman partner kang Loreto Church na ang parish dedicated to Our Lady of Loreto sarong historic Marian image mantang ang simbahan naman sa Antipolo na establisar kang 1596 asin ini sarong dakulang onra para sa sainda. Yes. Ang National Shrine Plan partner
national shrine status, granted po ini sa mga churches o sa mga simbahan na churches of historical, spiritual or cultural significance that foster faith through worship and pastoral care. No? So bako sa nila basta-basta simbahan. No? Kumbaga igwaning history, no? History of spiritual, cultural significance. Kumbaga may kumbaga sa sarong kung paano natatawa na ning pag-honra, kumbaga igwa kumbaga icon, di ba? Okay. Sarong icon. Yes, no? na kumbaga karapat dapat na midbidon Yes. kumbaga partner. May diba? mga inagihan ini, no? May mga inagihan tangan ina maging shrine. All right? So Yes. sige po mga tugang. Okay. Sabi partner kang sa tuyang texter. Okay, si 844. Good afternoon po Ate Jen. Kamusta po ang kamugtakan kang panahon Kuya A? Nag-init-init na baga? Yes, mainit na Yes. po talaga. Mainit na. Pero In yung fact, manggiraray. Didaraplos na naman. Didaraplos na Igtaplos na naman so nga ni kita. kilikili ni Kuya A. Pero partner, sabi kang pag-asa, nadangugo ka sa bago si pag-asa sa Ligaspi, yaon manggiraray sa epekto sa tuyakang, northeast monsoon or amihan and easterlies, kaya naman posible iningon yan mainit and sa mga masunod maoran, di kita mabigla. Yes. Diba? Pero ang good news kasi, di kipiglalauman na mabibilog na LPA partner sa mga masunod na bulan. I mean, hanggang sa mga matapos ining bulan ng Enero. Daing pang baha. Yan Yes. sarap pa sa mga good news, no? Correct. Daing pigbabaha o daing babahaon po. Okay? So, sige. Sige partner, may istorya ako sa imo ngayon na pagkahapon na ini, no? Ang saro sa tuyo na mga pag-iriba sa PBN. Nangaki na. Yes, congratulations. Nangaki na. Kasuhapon, January 26, no? 2025, no? Anong gender? Lalaki. Wow. Nangaki Ay, na. good yun sa enot babae, ngunyan Oo, lalaki na. lalaki nangaki na. And of course, syempre, may mga kita personally maugba kita may saro na naman na pamilyang nabilog, no? Nadagdagan sarong member kan family, sabi nga ni baga ang buhay saro partner na regalo, no? Bako sa na basta buhay, regalo ning buhay. 'Di ba? Kaya many people are saying na pagka nagbados ka ngaya, regardless kung anong sa imong sitwasyon, no? May mga nagkakabarado sa nang bigla, but ini sa tuyang amig kinasal mo na ini saka nangaki, no? Sabi nga gift of life na dagdagan na naman ang sarong Yes. buhay sa kinabang. Oo, no? and yung arog ka in partner na naglaog sa pagpapamilya, ang goal baga talaga is bumilog ning pamilya Yes. and magkaigwa ni aki sinda. Yes. Usapang pamilya baga kita, no? Tama, oo. So completely at sa tuyan mga pagriba digdi so mag-agom nadagdagan kisarong aki, Okay. yung talagang tunay na buong pamilya na sinda, no? Tama. May ina, may ama, and then May aki. igwaning aki, no? So si Ma'am Brenda, lola na naman. Lola na naman si Ma'am Brenda, no? All right. So yan napag-isip-isip ko na ano daw syempre nag-agom na baga, nag-agom na anyone na nag-agom hali baga sa single life pasiring sa married life. Ano nga pod nga ni diyan, partner? Pag single ka, na. tas nag-agom ka from single life to married, married life. Ano pigapod gaan? Lumagay sa tahimik. Tama. Nagtutubo daw ka mo diyan? Sabi kang iba garo day man nga tahimik. Kuya John, nagtutubod ka dyan, Kuya John. Sa pag nag-agom ka, halik kang single, pasiring ka sa pag-agom, married ka na, lumagay ka ba sa tahimik? Dahil Dayman. At sabi ka Day tubod. Day tubod si Kuya Dahil John. ka kumbinsido. At sabi ka ba, pag paano?
Mas maribok. Mas maribok na. Lumagay sa tahimik. Ano, bako man, bako gabos. Sabi ka ba, pag partner, single, Okay. pasiring ka sa married life, lalagay ka sa tahimik. Pero many people are Di man naggatubod. disapproving or baga they nagtutubod na naglalagay da sa tahimik, ang tama da dyan na simbag Kuya John, sumakabilang buhay. From single life to married, sumakabilang buhay. from married life, sumakabilang buhay ka. Ang tunay na ang lumagay sa tahimik, so dahil na nakakataram, dahil na nakakairo, Grabe, pikit na ang mata. pikit na. Wala na. Yun ay Lifeless na. Ito ang talagang tahimik na. Sumakabilang buhay na. Oo. Baliktad mo na gano'n. Mga piloso po ngaya kamukuya ay Ate Jen. But, lang partner, may transition baga at buhay. May transition ang buhay. Kang single ka, pag nag-agum ka na, kang single ka, or may mga nangyayari baga nguya, nakabados na, nabados na. Bago nagpakasal. Basta may transition sa buhay. Yes. From single, binata, dalaga, soltero, daraga, na less an sa imong responsibility. Yes. No? Alagad. Pag nagkaigwa ka na ning responsibilidad sa buhay, like for example, nakabados ka, nabados ka, Oo, nagpamilya nag-agum ka na, nagpamilya ka, nagpakasal ka Okay. na. Ano ang mga pagbabago na dapat na masabutan ta? Okay. Ano ang mga changes na dapat na maadaptar ta sa buhay? Na sabi nga ni baga, ika ngaya may agum ka na, dahil ka na ngaya pwede maging buhay binata. Soltero ka pa. Kasi number one na yan, napigiiwalan kan mag-agom, number one yan, naabo kan panugangan, na kung ika soltero ka, nag-agum ka na, bayaan mo na sa buhay mo bilang sarong soltero, ano na ngaya ang gigibuhon ko? No? Yes, lalo na bar ni so bisyo, 'di ba? Oo. So nightlife mo. Kung mahilig ka sa nightlife, ano ba dapat ba na ano ang mga dapat gibuhon, ano ang mga dapat tandaan niyato kapag kita may responsibilidad na sa buhay. We are no longer single, no? Ano daw ang mga bagay? Okay. Sa mga paraan tabay niya, ano po, sa mga nag-aantabay sa tuya ngo niya, sa Facebook, sa radyo, sa mga single, sa mga may agum na, ano po ang pagbabago sa buhay nindo? Kan kamo nagpamilya na, kan kamo nagkaigwa ng responsibility. Okay. So pwede po nindo iyan I-share sa samuya ngunyan, sa paagi ning pag-text or pag-upload, and then ano ang kadipisilan? Dipisil ba so transition? Pasil ba so transition? Or ano mga inagihan po nindo? Taba ka ngunyan baga madali na ang Valentine's. Pa'y mag-irisip na magpakarasal na, no? Correct. Baka day pa kamo na nasa shock pa lang kamo, baka nadadara sa nakamukhang sa indong emosyon. Day mo aram kung ano ang piglalaog niya, ang piglalaog na Yes. ano yan. Oo, kumbaga parang may mga isasakripisyo ka na partner. Okay. Ano so ano yan daw ang iyan? ka. Aramon tayan sa satuyang pagbabalik ang mga bagay na isasakripisyo tapag kita nagkaigwa na po kita ning responsibilidad sa satuya na mga pamilya. Oras alas 2:30. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Bio-flu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-bio-flu na. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Smile always! Happy Shami Samir. Shami Shami Samir. Para sa bagong Legazpi. Isham is my always. Happy Shami Samir. Isham Shami Samir. Para sa bagong Legazpi. Isham is my always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa.
Dai makarelax ta makulugan hawak, mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, iba yung flu na. 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadangog, madadangog pa sana. Oo. Madadangog pa lang. Madadangog pa sana. Yes. Partner, hello muna kay Maricel Ebio. Good afternoon da sa tuyang duwa. And happy birthday kay Elso Ebio. Buragwis. Purok 3. Salamat po. And si Kuya King Reynaldo watching. Funky Esquivel. Good afternoon. Watching from Korea. Habang sige ang bagsak kang snow. Wow. Sana all may snow. Teresita Marchan. Good afternoon po. Digdi sa to, partner. Anong nagbabagsak digdi sa to? Dahon na raging. Oh. Si Alvin Uy, si Say Tabi ang nag-aki. Ayun, partner. Sa tuya na pag-iriba. Okay. Kala ko naka-helmet si Kuya A. Ngayon mo na ba kaya? Maraya, tanay kita matikitan ka, kan LTO. Pag-iramdum po sa to na mag-helmet kita, okay? Pero may po mag-helmet. Si Gerald Aranya, sabi niya, from single to married, araman po, Kuya A, ang simbag as husband and wife. May kids and happy po. Minsan, may trial kung responsable ang parent po, but kung responsable da partner ang parent, siguro mas magayon da, mas maray. Okay. Ayan, Yes. And we don't have any choice but to be maging responsible, no? Okay, so sige po mga tugang, from single to married. Sa mga bagong kasal, sa mga mapakarasal, sa mga gusto ng kasalon,
sa mga maagom, sa mga nag-aragom, no? May mga bagay na po na dapat niya to napundohon bilang sarong individual. Guro No? dipisilan man yan. May Papunduhon. changes. Pwedeng punduhon or bawasan. No? May mga changes, partner. Kasi igwara daaning dagdag responsibilidad kita bilang sarong agom, bilang sarong parent. Di ba? So itigil na ang buhay binata, buhay dalaga. Kasi saro yan sa mga pig-iiwalan kan sarong couple. Saro yan sa mga abo kan mga biyanan na ugali kan sarong tao. Tama. Na may agum ka na ngaya, still you are living like single. Oo. No? Ang dipisil pa naman kapag yaon ang biyanan partner, ilingon talaga kung paano ka maghiro. Madali on mare paro kung buhay soltero ka pa or buhay single ka. Paano mo nasabing buhay soltero? No? Okay, sige. Unay na po sa mga kasimbagan, top 1, 2, 3, 4, 5 na kasimbagan kung ano mga dapat na halion o hinarali kan mga respondents sa buhay ninda kansin da nag-agom or kansin da nagkaigwaning extra responsibility. Madalas na pag-inom o paglabas kasama ang barkada. So kung ika saro ng pamilyadong tawo, bawasan an sa imong pag-inom kay banan ang barkada. Saro bagayan partner sa issue kan sarong mag-agom na nagbubuhay soltero ngaya auto ngaya si agom buhay soltero ngaya og ireno man naman niya kay bana naman niya sa mga barkada. Puro barkada. Nagiirenuman pa, no? Kung dati da po duro Domingo suro semana ka nagluluwas kay banan po an sa imong barkada para mag-enjoy, mag-unwind, ngunyan bibihira na da po magluwas si mister. Okay. Bihira na mag-gimmick, no? Gumigimik na lamang siya kapag may espesyal na okasyon. Hindi kaya paminsan-minsan na lang kapag stress sa trabaho. Kapag kaipuhan na lang mag-relax. Yung walang ganun. Kaya ito, pag soltero Saturday night, Friday night, habit yan. No? Sa mga mahilig magluwas, sa mga nagbabar, mga parainom, tita, wanan talaga nindaan partner ning oras. Tita, wanan nindaan naka-schedule na yan. Sa Saturday nga, sa in kita. Gigibuhan nindang paagi. May scheduling na. na. But pag nag-agum ka na, bawas na. Dai ka na kaiyan pwede. Kumbaga, that will be your least priority. Oo. Garo partner bako lang sa hiling ko pag-arog kayong partner duwa ang isa sakripisyo mo. So pakikipag amigo mo. Oo. Kasi syempre masayuma ka. Ay, day na mo na pass. Diba? Kaipuhan da po mga tugang. I-google mo ang semong ekstrang oras sa imong pamilya. 8 hours sa trabaho, 8 hours sa pamilya, 8 hours na pagturog. Ayun. 8, 16, 24. Diba? Tama? Yes, tama. Diba? So, arog na po kayan. Tangani na dai mabawasan ng mga relayugan kiplato, mabawasan ng dai pinagkakasunduan kan mag-agom, bawasan po ang buhay soltero or buhay daraga, bawasan ang pagbarkada, bawasan ang pag-inom, bawasan ang pagbisyo kaibanan po ang mga barkada. Usually kapag nasanay partner na nagbibisyo kaiba ang barkada, di na yaon sa posibilidad na mauli kang maaga. Diba? Oo. Totoo. Oo. Pero kapag naglaog na daw po sa pagpapamilya, dapat atab na kita mag-uli. Maagang uuwi. Yes. Bako uuwi ng maaga. Na. Atab, kumbaga sabihon tang atab, like for example, may trabaho kang 8 to 5. Opo. Make it sure na 6 yaong ka na yaong sa ka na, yes. No? Oo. So, garo lang ni VP Henry na hindi inuumaga. Oo, ang lalaking hindi inuumaga. No? Kung dati-dati, pa-morning na ang paglabas kasama ang mga kaibigan o di kaya ay nag-overtime sa trabaho, ngayon, nasa dissenting oras na kung umuwi si Mister. So, daig pa da partner si Cinderella. Dahil si Cinderella, alas 12. Oh.
Oo. Pero kita na kapag may agum ka na, day pa alas 12, uli ka na. Uli ka na. Pag day ka naguli, makaturog ka sa luwas ka na rong nindo. Na-experience mo na yan. Na maguling atab. Pirmi. Pero pag Atab, atab maaga, Oo. maaga Opo. da eh. Ha? Yes. Partner, tanggap tadaan na kita responsable kung kita arog ka yan na isasakripisyo ta mga arog ka yan na instead na mag-gimmick, mauli na lang kita. Mauli ka na lang. Kasi may tawong naghahalat sa imo, di ba? Yes. In fact, pagka halimbawa nag-aragdahan sa mga amigo mo, mag-gimmick, matutuloy ang gimmick ninda. Mag-iba ka kidai. Di ba? Opo. Kasi bako ka man so bako ka man sumato kang budget. Bako ka man sumabayad. Yes. Diba? Oo. Saro pa baka lalo kang gumastos pag Opo. nag-gimmick ka. So pag ang transition partner paghali ka sa single life kasi nag-agum ka na, may pamilya ka na, gawa ka ng responsibility, mauli ka ning atab. Kaya pala partner, igwaning mga pigasabi na habang soltero ka pa, habang daraga Lumamierda ka ka na pa, maglamierda na, maguli ka ng maaga, gibuhon mo na Gibuhon kaya ng ang gabos. gusto mong gibuhon. Opo. Pag nag-agum ka na, that's not the time na Yes. magigibo mo ang dapat mong gibuhon, ang gusto mong gibuhon. Oo. Kasi pag nag-uli ka, sabik na ang sa imo mga aki, lalo na si Mrs. Even ikaw si man, Mr. mamimiss mo sa aki mo, si Mrs. mo. Opo. Di ba? And then, less gastos din. Correct. Dahil ka nagpapara. Tipid. Gastos sa luwas. No? So, pag nag-aagom na ang tawong responsable sa iyang pamilya, atab minauli palang partner. No? Atab, no? Maagang umuwi, hindi umuwi ng maaga na. No? Okay. Tapos, saro pa kapag ikada sarong responsableng partner, may bahay, ama, ina. Pag may dudumanon ka, no? I-consider mo ang sa imong mababayaan sa arong, magpaaram ka. Magpaaram ka, magpaisi ka. Bakong araw ka ito na maski sa go ka lang. Nain na naman daw ngayon si Boy. Di ba? Nain na naman daw ngayon si Ne. Yes. No? Dahil aram kong sain. But now, kapag ka may pamilya ka na, kung even magpasiring ka sa tindahan, magbakal ka kibitsin, magpaaram ka. Pero di ba yung partner magresulta sa baka pag-abot kang panahon? Mahigpitong ka naman ngaya. Di na akong oras sa diri ko. So, gisang paaram. Ang pagpaisi, it's not about asking for permission. Okay. It's about giving information sa partner. tawong mababayaan mo sa harong. Yes. In case of what, emergency or whatever, aram ninda kung sain ka ninda hahanapon. Tama. And iwas sa aditman kay partner. No? Not necessary all the time na kapag ka nagpapaaram ka, nag-aagad ka ng permission, tugutan mo ako. Di ba? Even sa mga may agom, no? Yung man ang gusto ninda sa mga agom na babae, magtaram ka lamang ngayon kung magsain ka. Okay na. Tangani ngayang arami kung in kaso ngayang unason supritos. No. Arami ngayang kung hain ka, yaong ka dyan, bumakal ka na dyan, tayo na supritos. Yes. Di ba? Tama. So, nagtataon ng information sa mga mawawalat sarong, not necessarily na nag-aagad ka ng permission. Tama. Okay. Magpaisi, even magbakal ng bitsin. Paaram. Magsabi, ay, ngaya, hani ko, mabakal lang ngaya ako kibitsin duman ngaya sa ibong na isla. At least nagpaaram ka. Makakabalik ako, bahala na. Nagtaram ka ng information, nagtatao ka ng information. Tangali na, at least, panatag ang isip kan mababayaan mo. Kasi minsan baga may tao na pag ka nahihiling, makaadito yan. Opo. Diba? So, magpaisi, magpaaram, kung masain, kung anong gigibuhon. Oo. Di din mag-cause ng stress sa partner mo, partner, di ba? Okay, so, data pag-isipan araw kayo na masakal kita o ano, kasi pag nag-isip kita kayan, garuhan lang ka ng pride mo kayan. Sasakal. Kapag alang ka ang pride mo, pag nag-agum ka na, ano nagigibo dyan sa puro pride na yan? Ibaba mo na yan, partner. Sabi digdi, kung dati nagpaparaya sa mga argumento, ngayon hindi na ito nagdadalawang isip bago ito magparaya at humingi ng tulong kung kinakailangan. Yun. So, mas aram ta na daangon yan kung ano ang priorities. Kaya aramon taman kung ano ang dapat gibuhon ta. Kaya dapat ibaba ta ang pride ta. Ibaba ta ang pride. Pag may agum na, may pamilya na, dahil na po paharalangkawan ng pride. Sabi nga ni kaniba, paharalabaan ng ihi. Di ba? It is not because of you. No? Bako na boss,
bako nagabos na bagay sa imo nag-iikot, no? Bako gabos about you. It's about your family. Yes. Diba? Ano mga bagay ano mga pwedeng mangyari kapag di mo binabaan ang pride mo? Makakako akang kaiwal. Tama. Makakako akang kompromiso. Yes. So ngunyan, pag nakako akang kaiwal kompromiso, halimbawa na nasangkot ka sa relatuban, diba? Nagburungagan, nagrelatuban, nasangkot ka sa ribok, diba? Oh. Duang bagay, makulugan ka kung makakulog ka. Pag nakulugan ka, baka di ka makatrabaho. Di ba? Correct. Oh, di ba? Pag nakakulog ka, pwedeng kasuhan ka, di ka man naman makatrabaho. Sisa ang magugutom, bako ka lang. An sa imong pamilya. Aki. So, ibabataan sa tuya ng mga pride. Yes, no? oo. And iwas din. Magparaya. Usually, partner, yun yung problema kang babae sa lalaki. Ano? Pag halangkawan ang pride kang lalaki, minsan, naisip man kang babae na garodein na sinda masyado tigdadangog. Kaya minsan, minaresulta sa argumento or dai pagkasinabutan. Sinabutan. No, pareho Bicol ang pigtataram pero dahil nagkakasinabutan. Imagine that. Paano na sa kung magkaiba ka mo? Kung bako ka mo makaulok. Okay. Madadangog ka mo kan kapitbahay, ini ngayang mag-agom, dahil ngayon nagkakasinabutan. Pareho man Bicol ang pigtataram. Yes, oo. Bako. So, uulukan ka mo kanibang tao. So, iba ba ang pride? Yes. No? Kaya mo ini partner na sunod? Aren. Pag-iwas sa babae. Expert ako dyan. Expert ako sa pag-iwas sa mga... Kung ikasarong lalaki na may agom, iwasan mo na daapo ang mga babae. No? Tadyan iyan nagpupuon. Lalong-lalo na sa chat. Opo. Diit na nagpupuon komunikasyon. iyan sa hi. Hello. Hello. Good morning. Oo, dyan iyan nagpupuon. Kumain ka na ba? Ayan, naku, iyan. Nasa tahaw na iyan. Opo. Nagpupuon sa nada iyan sa hi. Iwasan daan mga babae. Oo. Maski pa sabihon na mabarkada ka. Oo. Sabihin mo, best friend mo, babae. Day ako bako da po iyan recommended, yes. no? Na magkaigwa ka ning opposite sex na best friend or mga friends, no? Kasi magkakilala lang pwede. Oo, kasi maski sa inta hilingon na anggulo, pwedeng mabugta ka ning kolor ang sa inyong relasyon. Bago sa na kolor. Baka magkaigwa pa sari-saring kolor, rainbow. Tapos makamati ka kini magayon na mga tanog. Di ba? Nalingawan mo, may agum may ka misis ka na pala. May agum ka pala, okay. no? So iwasan po ang mga babae. In fact, dahil nga pwedeng apod kaya, dahil pwede na mag-ulay and opposite sex Sindalang. Sakto yan sa tiga sabi kining texter ta partner na dai na allowed magluwas na duwa lang. Yes. Yun yung sabi ni Kuya A. Dapat sabi nga gabos na mga gabos na maging cautious kita. So gabos na possibilities. Okay. Iwasan ta na, no? Dahil ka mo mag-ulay na kamusta na, most especially pag bako man regarding sa trabaho, kung sa trabaho, di ba? Pero kung kamo maoron-oron daw nga kita digdi friend, opposite sex, kamusta naman nga ka friend? Hanggang sa naging magiging habit mo na iyan, mahabit na nindo iyan. Pupuruton talaga kamo sa sa lugar na kung sain mamamalisyanin do na parte na palansin da kang buhay mo and then nalingawan mo na. Natukso ka may na. agum ka pala. Oo. Okay. So ang nagiging ang para sa mga transition kan sarong single pag nag-agum na, mas magiging kitang responsable pag abot sa kwarta. Di ba? Pag abot sa kwarta, no? Dahil na kita basta-basta pwede magbakal pag naisipan ta na mabakal kita kaini. You have to think about your family. Yes. So mga luho buminakal ka, nagpara check out ka duman sa online. online add to cart buy now muna. After 3 to 4 days Horayao na, garabutan na. Bayad ka kibayad. Ito pala, day ka pala na pagkaon. Day kang budget sa pagkaon. Gatas. Naubos din. So magiging, dapat na responsable kita pag abot sa kwarta, sa paggastos. Ipa-priority ta partners. So pangangaibuhan na sa toyang pamilya. The needs. Yes. So wants, masunod na lang yan kapag igwa pang pangbayad sa wants. Tama.
Okay? Saro pa, tugang ini kang nainot, bisyo. So, bako lang da po. Kung may babaeng iiwasan mo, bisyo, iwasan iwasan mo din. man. Bako lang da pag inom partner, kundi arog man kang pagsisigarilyo. Diba? So, may iba man na pigbabawasan ang pagkawat ng basketball. Totoo. Totoo yan. Ako, adik ako sa basketball. Binawasan mo na. Ngunyan, dain, barari na garon tuhod ko. Dain ang practice. Dain na. Dain ang Grabe. practice. Patunay ka pala. Oo. Nako. Dati halos everyday partner nagbabasketball talaga ako. Opo. Dahil kompleto ang aldaw ko na dahil ako nagbabasketball. So, Ngunyan, dain na. may mga responsibility na kita. Nagpuon yan sa everyday. Naging once a week. Naging once a month. Ngunyan once a year. Okay. Hanggang sa dain na wala na sa sistema mo. Opo. So, kawat. No? Yes. Bako lang pala sa bisyo even sa mga although daing maraot sa pagbabasketball. Ano? Opo. As long as nadai mo napapabayaan sa ibang pamilya. O kasi exercise din yan. Yes. Para man sa health mo man yan, partner. In fact, kung may mga aki kang lalaki o babae na mahilig sa basketball, pwede mo siya maturuan. No? Kung day ka na gumibo ka na sa ng basketball court naman sa harong nindo, sa natad nindo. Opo. Di naman ka magpaduro-daplos. Yes. Okay. So, grabe. Grabe pala pang naglaog sa pagpapamilya. Yes. Dako lang isa sakripisyo. Dako lang 60% of your life will change. Definitely. Kain naman habang sa babae, pag nagpamilya, inot na nagbabago pangaran. Oo. Susunudan mo na, ana. Di ka pa nakauli sarong nindo pag kinasal ka na. Bago na ang pangaran mo. And then, bahala ka na kung sisay itong tawong ito na bagong pangaran, ano ang gigibuhon niya sa buhay niya. Yes. So remember po mga tugang, especially sa mga may jowa pa sana, sa mga maagom na normal na may changes po sa buhay kan sarong tawo na nag-aagom na. No? Kaya pala sabi kang iba dapat pag nag-agom ka partner, handa ka magsakripisyo. Yes, ready ka. Handa ka magsakripisyo. Bako sana sa mga bagay na naiisip mong sa sakripisyo mo. But many things sa gawi-gawi mo, sa ugali mo, dakulo ng bagay na dapat na isakripisyo. No? Kaya ini mga pagriba tahali sa Cat College. No? Think bago about mag-agom, it. ha? Bago mag-agom. Maglamyarda na. Bumuelo na muna ka mo habang day pa ka mong agom. Day man pwede na magbuelo ka mo pag may agom na. Correct. Iba talaga. Pag nag-agom na, hindi ka na. Maski nga ang pag-rides sa motor, kung mahilig sa motor, Maski pag soltero ka pa, maski sunod. saing ka magduman, pwede. Maski sa isunod mo, pwede. Ngunyan, pag may agom ka na, questionable na ang pag nagsuunod ka kiiba unless aram ni misis mo. Sabi nga mapatod nga biyanan mong babae ay dahil man nga po mama pwede to sabi ni agom dahil man da pwedeng may magsuunod sa kong iba. Ako na sana kaya babawalan mo pa, ha? Si Karen Alang nga garo nakadangugon sa tuya unya na hapon maray. Maagom na garo. Inutang pagayod si Ate Jen. Mahiling na sa mga transition sa buhay. Tig-adalan niya na. Alright, so yan po, tandaan niya to, may changes po talaga. Apo. Ang buhay pagka nag-aagom na. Actually, may mga Kuya bagay na hahaliun mo talaga. Actually, Kuya, iso mga sinabi mo, nilista ko siya para di ko malingaw. Yan dyan, sinend ko sa imo. Si Rugnative Yobs, it's nice to see and hear sa inyong duwa, lalo na daa sa imo, Kuya A. Salamatan man sa imo. Malipot pabaga, maski mainit na. Iyo, pagkaaga maliputon, pagkaunto mainit. Maparus-parus pati. Pungag na naman baga kita. Okay, so inabot na kita partner ni oras ng pamamaaram. Salamat po sa mga nakaantabay. Mag-ibahan naman kita partner sa aga. Yes. Sa aga, okay. Martes, Tuesday. Opo. Okay, so 28. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles sa IT, si Jerome Martinez, as si Shara Liron, si Ringman sa mga interns ini partner from Cat College. Yes. Ako po si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabalas sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gusto kong mag-relax